Enot ka. Malalaoman. Katotohuan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN DZKI mga dugang alas 9:35. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog gan kabilya, angle bars asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkod ngunyan. Pinapaisi sa gobos na miyembros konsumidores kan Caso Recatres na igwa po kitang amnestiya sa interest para duman sa gabos ng long-time disconnected accounts. Taong 2012 pababa, 100% discount sa interest. Taong 2013 hanggang 2020, 70% discount sa interest. Taong 2021 hanggang 2022, 50% discount sa interest. Ang promo na ini madurar ngunyan na April hanggang June 30, 2023 lamang, kaya ano pa ang hinahalat nindo? Bayaran ng gubos na bill para ma-avail ang mga nasabing discount. Para sa iba pang detalye, magbisita sa pinakaharinging Caso Recatory Office sa inyong lugar. Bitin sa cash? Sa M. Luwilier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Luwilier, tulay ng pamilyang Pilipino. Basta kwarta padala, mag-M. Luwilier na. Lahat sigurado. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao. Asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN Patrols. Entrevista. Asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Alas 8:30 hanggang alas 10 din pagkaga kada Sabado. Kaibahan si Joey Habana Lin Bicol Connection. Bicol Connection.
Bueno po tugang maray na pagkaga sa Hinduga Boss. Welcome po digdi sa pang Miyerkules na edisyon kan sa tuyang programa nga Bicol Connection. At sa 14 na kita kan na bulan na Hunyo 2023. Kirari po kita pag-iribanan magatugang sa laog kan na programa but ng 11 o'clock ni na pagkaaga. Pag Miyerkules po, bagong tingraw kan Kasureko 3. Kaya 9:30 na po kita nagpon magatugang kan na programa. Kay banan niya to ngunyan. An sa kong super angel digdi sa likod. Yan dyan si Engineer Chaboy na obra. And si Tony Saison sa information. Yan man si Ma'am Kylie Gasyon sa muyang admin. Tawan sa transmitter side, Ricky Sagayap. And yaon ka pa rin duman. Para na aga kay Ricky Sagayap dyan po sa transmitter side. Good morning, ako po ang sa indong amigo sa radyo ni po si JB. Sabi nga ni, The Good One. Makatod sa indong mga tugang nin mga informasyon na sin iba pa, mga serbisyo publiko, mga greetings sa logman po kan sa tuyang programa ngunyan na pag-aga po mga tugang. Kaya welcome po digdi sa Bicol Connection. Oy, pet sa 14 ngunyan, fiesta po dyan sa Barangay Bulwang. Dyan po sa Banuan, Canbao, Camarines Sur. Sa ipuan pwedeng mag-iba sa tuya. Mamiesta at yan. Tibaad lamang makakakan kita nin bistig. Yan mga, kuyan ngunyan, yan mga... Yan ang mga mga paborito kan sa tuyang mga kababayan. Pati naman nga ako, paborito ko man yan. Masiraman, kundi depende man po yan mga tugang sa pagluto. May atyan man po mga tugang sa tuyang ramonan na pinaka-huring update. Pinaka-huring update mga tugang kan Vulcan Mayon. As of 8:30 Kasubago, may pinagpaluwas po ang Philbox. Dapit po sa medyo kuyan, tartrangkilo ngunyan ang Crater Summit kan Vulcan Mayon mga tugang. Medyo tartrangkilo pero kaso banggi po, nakapag-rehistro po sinda mga tugang nin ko yan. Nin Rockfall Events. Duman po sa may party kan... Vulcan Mayon mga tugang o sa crater kan na Vulcan Mayon. Kaya aratyan po sa tuya po yan na na bilog na Titalyas. Actually news right na niya to yan. Tanganing maitaw niya to sa tuyang mga kababayan. Kung ano po ang mga pinakahuring development kan Vulcan Mayon. Pero kasubago po mga tugang sa pagkikipagulay ki Vice Mayor Ong Hoko, Diyan po sa Ginubatan Albay. Sinda po harani po dyan sa may partikan na Mount Mayon mga tugang. So mga nag-i-restar po duman sa laog kan 6 kilometers danger zone na ngunyan nga extended na po 7 kilometers danger zone. Gabos naman po pala nagyaw na duman sa evacuation center na nakaluyap po dyan po sa probinsya Canalbay, dyan sa may parte kan Ginubatan, Kamalig, dyan sa Ligao City, duman po sa may parte kang Daraga. Kaya ini po ang nagkamurugtakan kan mga kababayan niya to na yaon dyan sa may parte kan pamitisan kan Vulcan Mayon, lalo na po ining nasa 6 kilometers danger zone mga tugang. So ayan At yan sa tuyaman po mga tugang kung na iba pang mga development dapit po digdi sa Vulcan Mayon tanganing sa mga kababayan niya to maaraman po ninda kung ano na ang mga nangyayari ngunyan dyan po sa probinsya Canalbay. Ini po ang saro sa mga aantabayanan kan sa tuyang mga kababayan po mga tugang sabi po nga ni sa pinaka-latest na pinaluwas kan Phibox
Ang ngunya na petsa 14 kan bulan na Hunyo. Kasubago po mga alas 8:30 nin pagkaaga mga tugang nairehistro po sa nakalis na 24 hours na 7 volcanic earthquakes, 309 na rockfall events, 7 pyroclastic density current event na minaabot po sa haros 4 minutos via seismic signal as in visually observed mga tugang. Nahiling man po ang banaag duman sa crater glow duman sa pinakabunganga kan Bulkan Mayon. Pero sabi kan Phivolcs mga tugang, maluyan pagbulos kan laba hali sa summit crater. Tayo pong sulfur dioxide flux SO2 nasa 149 ng tunilada. Maluya po itong pagsangaw na napadpad sa dakulang partikan sirangan na direksyon kan lugar na yan mga tugang. Kaya ngunyan padagos man po ang ginigibong ground deformation o kaya namamaga pa ang bulkan. Sabi po kan Phivolcs mga tugang, a very slow effusion ang na-record po kan lava flow hali sa summit crater sa parte po kan Misi asin po sa Bongga Galis po mga tugang. Kaya yan po ang pinaka-latest ngunyan. Ini pong padagos na ground deformation o kaya pamamagakan Bulkan Mayon, sabi po kan Phivolcs na very slow effusion na-record po na lava flow hali sa summit crater na parte kan Misiasin po sa Bongga Galis po mga tugang. Kaya padagos po ang pagiromdom kan Phivolcs sa publiko na mantiniron po ang pagiging preparado asin pag-monitor lalo na sa mga residente na posible pang mapektaran nasin kung magpadagos ang pagtaas kan abnormalidad kan Bulkan Mayon. Pero onyan, mantinido pa man giraray na nasa alert level number 4 mga tugang ang Bulkan Mayon. Ngonya na Hunyo 14. Kung kamo mapasiring dyan sa may parte kan Bulkan Mayon, digdi po sa may parte kan Ligaw, dyan po sa may parte kan Ginubatan, Kamalig, mahiling po na may mga panganuron pero bako pong gayong mausok Nakasubago na i-picture po ang Bulkan Mayon, mayo pong nagluluwas na usok duman sa crater glow mga tugang duman sa crater mismo kan Bulkan Mayon. Pero igwang padiit-diit po Pero kung yaon kamo duman sa may parte kan Sirangan, duman sa may parte kan Santo Domingo, maduman kamo mga tugang sa may parte kan Legazpi, mahiling po nindo so talagang parang kanal dyan na pinagdadagusan, bababaan kan rockfall events mga tugang kan laba. Dyan po sa may parte kan Bulkan Mayon. Magayon pagdalanon, pagayon paghilingon. Pero nakaka-apekto man po sa mga residente na lalo na po itong mga nasa laog kan 6 kilometers sa danger zone mga tugang kan Bulkan Mayon. So ayan po Ayan po ang pinakahuring dispatch sa mga tugang kan Bulkan Mayon. Pero sa ngunyan sabi po ang sabi man po kan Gobernador kan Albay si Attorney Edsel Greco Lagman, plano po ninda na magpapod nin housing summit sa mga pamayukan lokal na gobyerno para po makabilog nin solusyon asin magkaigwanin na permanenteng evacuation center sa probinsya po kan Albay. Ang sabi pa po ni Lagman na kaipuhan niyang gibuhon ang siring na pagtiripon para sa giraray na may paliwanag sa indasin makatabang. Digdi po sa makatabang digdi po sa pagkumbinsir sa indang mga respetibong residentes na dai mag-star sa loob kan danger zone kan Bulkan Mayon. Sa bagay po mga tugang, ito pong yaon dyan sa gilid kan itong nasa loob kan 6 kilometers danger zone. Mayo man po dyan mga kadakol na konkretong harong, mga kubo, kadakol dyan mga nagtatanom.
fertile na marayan na daga po dyan sa pamitisan kan bulkan mayon mga tugang. Lalo na po sa pagtanong po nin mga gugulayon, asin iba pa. Magayon pong pagtanuman po dyan mga tugang. Kaya saro po ini sa mga nanghihinayang man po si mga kababayan niya to dyan sa may na nasa laog kan 6 kilometers danger zone kan bulkan mayon. Taan daga po dyan. Naku, magayon na pagtanuman mga tugang. Tubang na maray aduman na klaseng gulay yan itanam mo po dyan. Na kita po nakaabot diyan sa may Laugkan 6 kilometers danger zone, ano kay to diyan pakita sa Legazpi. Digdi kami sa may parting nag-agi sa may parte kan kung dai kun nasasala kamalig. Ay dai duman sa may parte kan Santo Domingo, igwa kaming mga pinag-aagihan duman mga tugang. May mga nahiling talaga kami na mga kubo sa naman, igwa manin harong na bakong gayong malaka konkretong marhay. Taram naman po kan mga tao diyan kuning kaso nag-arab adapuan na bulkan mayon. Madali po sindang makapag-evacuar na talagang day po kaipuhan na mag-tiner ka diyan kun an bulkan mayon arog ngunya na nagpapara may laka nasa abnormalidad na sitwasyon mga tugang. Kadakol pati dyan mga pananom na matutubang mga tugang. Kadakol man po dyan nagkakwari. Kaso tuyo may kaito so sumbong sa muya kaito na igwang mga pinahiling sa mga pinagkakwarihan mga tugang hararom na pong maray. Kaya saro po yan mga tugang sa naitatauman na na tabang kan bulkan mayon pag tutuga po. Kadakol po kan naitataong ko yan benepisyo lalo na sa mga paraoma niya para tanom. Kaya sa ngunyan mga tugang sa lado man kan mga nag-evacuar nasa 3,876 ng pamilya o kabaing kan 3,808 na individual. Na paramientras na naka-star sa mga 23 na mga evacuation center sa probinsya. Mantang pinaglalauman man na madugangan ini nin 20% in kaso na itaas na po kan FIBOX sa alert level 4 ang Bulkan Rason takay po naman na ibakwaran na sa Laugkan 7 to 8 kilometers extended danger zone po mga tugang. Kaya ang provincial government ngunyan padagos na nagigibo po nin magkakanigong aksyon lakdang para po digdi sa nambitan ng problema diyan po sa may parte kan bulkan mayon. Oras tango niyan 6 minutes mga tugang bago magabot na oras na alas 10 ni na pagkaaga. Good morning giraray sa mga late tuners ngunyan. Oy, dyan po sa may partiman kan Purok 4 Barangay Pinarik, Legazpi City. Kasubagong pagkaaga mga tugang. Medyo buminalintungan sa rong truck kan PNP SAF troopers sa porsyon kan tinampong sakop kan ng bitan ng lugar. Medyo kaya piot ang tinampo dyan mga tugang dyan sa may Purok 4 Barangay Pinarik, Legazpi City. Sigun po ki Commander Police Captain Brian Palyan, pababa na palan sa nasabi ng barangay ang truck kan igwa palan pinaglikayan nin babaye sa gilid kan na tinampo. Kon kaya nawaranin control ang bihikulo. So anom na miyembros na lunad mantang ang 10 pinagdara sa ospital para sa atensyon medikal. Mga minor injuries sa naman mga tugang sigon po ki Palyan. Pigsapo kan mga miyembro kan at tropa kan PNP.
nasa misyon sinda na pagtabang sa mga kababayan niya to dyan sa may parte kana Bulkan Mayon alagad po. Ini po ang naging kausaman po na igwasan ng pinaglikayan na babae alagad nawaran po nin kontrol so pinagmamaniho kaya buminalintong po mga tugang. Mga parte kan mga nangyayari po dyan sa may probinsya Kanalbay, katakod man mga tugang kini yung abnormalidad na pinapahiling kan na Bulkan Mayon, lalo na po ta sa ngunyan padagos na nagkakaigwa nin pagtabang man ang mga opisyal niya to kan gobyerno. Digdi po sa nangyayari po duman sa nasabi ng lugar. Girarayan ang pagpapot niya mo nin marahay na paggaga sa gabos ng mga nag-aantabay di po digdi sa programang ini. Bicol Connection po digdi sa RPN DCKI. Tres minutos na sana po mga tugang bago po magabot ang oras na alas 10 nin paggaga. Kadawal po kita mga impormasyon and at yan tibad ban makarolusot so mga pagiriban niya to sa luwas mga Karonda Patrollers digdi po sa logkan na programa po mga tugang. Digdi syudad Kaniriga normal na po mga tugang normal na po ang flow kan mga nasa opisina ngunyan. Nakasod ma kaya ayuman po ang Pinta Kasi Fiesta digdi po sa syudad Kaniriga. Mayo po nin opisina. So amigo niya to na hali pa duman sa Subic igwang lalakaw dyan sa city government Mayo ngaya. Kaya sabi ko Pinta Kasi Fiesta baka ngunyan iyon na po ang kayan. Dagos-dagos naman po tanganing sa mga may mga kalakawan man po diyan, may mga lalakawon diyan po sa Syudad Kaniriga sa city government mga tugang malakaw naman po ninda. Good morning Namaray. Good morning Namaray. Good morning kay City Administrator Attorney Waferina. Happy listening sa indo po diyan. Sa ibang mga informasyon niya to mga tugangon yan, nyata pala ng Department of Health Bicol, daigabos na lokal na gobyerno, dyan po pala sa probinsya Kanalbay, nakakasunod sa mga pinapasunod na health protocol sa mga evacuation center. Sabi po ni DOH Bicol Regional Director Vera. Sinda po nagbisita sa mga evacuation center sa San Jose Elementary School, Kasodma, asin iba pang mga lugar. Iba palan, de po nagsusunod. Kaya aminado sinda na gabos ng mga LGUs. Iba de ka nakasusunod pero si iba man nakasusunod sa health protocols lalo na sa mga evacuation center. DILG Secretary Benhor Abalos ang bareta mga tugang madigdigiraray sa probinsya po Kanalbay. Igwa po nin ayudang itatao hali po sa ibang nasyon. Kasubago pinagdadagog ko sa interview sa iya, igwa po nin dakol na ayuda
na pwede sir na iduhol darahon po dyan sa probinsya kan Albay mga tugang. Kadakol na po mga local government units man po dyan, nasisimbagan man po ang pirang mga problema, lalo na sa tubig, sa mga evacuation center sa probinsya, katakod naman kan pag-alburuto mga tugang, kan Bulkan Mayon. Lalo na ang Office of Civil Defense, nagtataon nin action tulos, sarog kan pag-activate sa water, sanitation, hygiene, wash program. WAS mga tugang, ining water, sanitation and hygiene program. And nakikipagtabangan sa Department of Health para masimbagan po ang problema sa tubig dyan po sa mga evacuation center. Haros mga tugang nagabot na sa 4,000 na mga pamilya ang nag-evacuar. Huli sa nasabi ng problema kan Bulkan Mayon. Sa datos po sa listahan po na ipinaabot sa tuyakan Albay Police Provincial Office mga tugang, kainteron na 4,759 o 16,414 mga individual halis sa 7 munisipyo na nasa laog kan 6 kilometers danger zone po mga tugang. Ini po ang padagos ko niyan na tinatawanin na magkakanigong lakdang kan sa tuyang mga nanonongdan dyan po sa lugar na yan. Kasod igwapo kitang nakaulay, mapadapit man po sa problemang na-encounter ninda. Dahil ko na lang po sabihin ang pangaran. Nagpaabot man po sa tuyanin naghahagad nin bakong tabang, kundi malinawan mga tugang. Digdi po sa nangyayaring init. Sabi ko, madali man sana po yan na ipaabot po nindo sa mga nanunungdan, lalo na na-encounter po nindong problema sa indong aking. Tagaro digdi na maluwas mga tugang, so tagaro nakakamati man po sinda nin salang aktwasyon sa kanibang mga namamanwaan. Kung nanraraot sa sainda, gwapo yan in mga kaso, kan oral defamation, di ba? Sa legal settings mga tugang kan oral defamation, usually ini po dapat ma-prove na iyan po injurious na inapod. Gwapo ni ibang gustong sabihon na kung ang subject kaya libelous statement na namamatayan, iyan po nakaka-damage man po resulta kan sa indang namamatayan man po ngunyan. Ini pong defamation mga tugang, ini po ang statement na injury sa third party reputation. Kabali po dyan na pwede man pong in both libel o kaya written statement. Tapos ining slander, spoken statement na nadadangog po nindo, talagang harap-harapan nadangog po nindo sa panraraut sa indo. Kaya sabi ko, magkonsulta kung talagang desidido ka mo na desidido na
atubang nin kaso nga arog kay ni mag konsulta ka mo sa abogado. Tanganin niya kung makuaman nindo. So, hustisya na sa pagtubod nindo talagang rinarout ka mo kan sa indong o kan sarong tao. Nakasod kaya tamay nakaulay kitang sarong magurang po mga tugang. Na nakaka-encounter ni naro kining mga panraraot. Ano? Ako niya ako, bako man akong abogado, pero sa pagkaka-intindi sa naman niya to, kadakol po kayang mga pwedeng mangyari. Ang sabi niya, garo nga sala naman nga, sir. Ini yung ginigibo nga sa sakuyang aki. Pati nga kami nakakadamay na. Kung dyan man sana sa lugar nindo, o kaya sa tao, sa ibang barangay, di irani po nindo sa sa barangay officials. Alista po nindo, ipa-blatter po nindo sa barangay. Tanganing magkaigwa ka mo harapan na investigasyon po sa arog kayan. Pa-blatter po nindo sa barangay. Tanganing mako nindo an hostisyang gusto man nindong mako asin matawan po nin pinalidad sa tawong nanrarot po sa indo. Salamat po. Kaso banggi kaya nakaulay ko. Di mo na lang ngayon sir pag sambitunan pangaran ko ang pangaran kan sa kuyang aki. Basta ngayon pagmati mi garo ngayon dihado naman kami. Kung panraraot sa imo ay di i-ano mo sa barangay kung sa man siyang barangay tanganing duman mo i-reklamo tanganing ipapod o magkaigwa na ka mo nin amicable settlement kung mag-abot sa puntong arog kayan mga tagang kunda siyempre hearing muna yan bago yan i-endorse kan kapitan kan barangay sa higher court mga tugang tangon yan igwanan nin mga batas po bakusa na po kamo an nakakamati kayan gabos man siguro kita nakakamati kayan nin mga panraraot po. Dahil ni pong kung slander man yan, oral defamation known as slander, ini po sarong malicious imputation po sa anuman na aksyon o kaya omission, condition, or circumstance against a person mga tugang. Kaso banggi, dawa may mga kaulay kitang barkada tanghali sa Subic, pero kami na so pinaghahagadan nin dit na kaliwanagan duman sa iyang kuyan sa iyang namamatayan lalo kan sa iyang aki garo pinagdi-dishonor, discredit, may contempt, embarrassment, kadakol po kayan ini po crime against honor. Penalize po sigun po sa Article 358 ng Revised Penal Code. Kaya sabi ko, sige, abot lang sa muyang makakaya kung anong mga information ang sa muyang pwedeng ikataw sa indo. Tangon yan, kadakol po talagang arog kayan. Salamat sa nakaulay ko kaso Udma. Salamat na maray. Nagtitiwala po kamo. Naharaman kaya kita sa RPN DCKI kapapalan ngayon sir. Sabi ko, iyo po. Nagigibo kan obligasyon para po sa kumpanya mga tugang. Kaya ayun na po to. Oy, good morning kay Bunjing Botor. Si Bunjing, hali duman sa Subic. Nagbisita dyan sa Banwaan Canbao. Kaulay kami kasubanggi. Si Mr. Jolny, si Jolny, retired naman ining ko yan, dyan sa munisipyo. Happy listening po sa Indo. Salamat sa maray na urulay kasubanggi.
And duman sa nagpaabot man sa tuya, naghagad nin kaliwanagan sa mga namamatian po ninda. Kaya sabi ko, primero, atubang nindo sa barangay. Kung talagang grabe ng panraraot sa indo. Maayo man pong ibang resolver kayan, kung day na po nindo kaya, babarangay na po nindo. Kung saan man yan na barangay, dumani na po nindo. Ang aning duman na kung magharampangan. Minsan po kaya, may mga tao manarog kaya na kesyo dahil ka lang girong, dyan ka lalatubon kung ano-anong mga ginigibo sa imong mga panraraot. Kadakol na po kaya nangyari po mga tugang. Diyan na po ginigibo ang mga panraraot kesyo dahil kang girong, pinapabayaan lang. Kaya importante pala niya ako digdi kung anong gusto itao mo so gusto niyang mangyari. Kaya salamat na marhay. Sabi sa kuya, pag ano nga sir, mahagad giraray niya kami sa Indonin mga informasyon. Sabi ko, no problem. Basta abot kan sa muyang makakaya, yaon kami dyan mga tugang. Salamat sa nagtitiwala, ha? Dahil na po pamidbid kan sa iyang kuyan, habunang magpasambit sa radyo. Sige. Yan man ang sa iyang pakiulay, basta importante. Nagdadangog to ko niyan na pagkaaga. Digdi po sa loob na sa tuyang programa. Okay, si Mr. Jaime Valiente Verde Flor. Maray na pagkaaga dyan po sa Banwaan kan na ba? Okay, si Kapitan Perla Braga. Happy listening po. Si Rolando Palencia Babol, Marisa H. Mendoza sa Charito Bahaw, Susan Saison General dyan sa Matacon. Si Kapitan Perla Braga. Duman ini sa pagatpatan, partner. Siya ang Kapitan Duman. Si Alan Birdie-Flor. Happy listening po sa Indo. Salamat na marhay kan sa Indong pagtitiwala. Si Ma'am Jean Villarreal Reginaldo. Good morning, batchmate JB. Flex ko lang po ang UNEP batch 82. Sige po, salamat. Si Ma'am Jean Villarreal Reginaldo. Saro po yan na teacher digdi sa EPAMS. Digdi sa Ciudad Gan Iriga. And medyo nailubong pa lang sa iyang esposo. Kaya again, condolence na lang po, batchmate si Ma'am Jean Reginaldo. Flex ko lang po ang UNEP batch 82. Oy, si Fafa Kaloy. Good morning. Good morning, Kuya JB. Sige po, salamat. Salamat ki Fafa Kaloy. Nag-aantabay man ngunyan. Digdi sa lawgan sa tuyang programa. Pamiesta na, Papa Kaloy. Diyan po sa Bulwang, kadakol dyan. Duman ki Vice Mayor Jerry Briseño, piyesta ngunyan. Diyan sa Bulwang, kidating Vice Mayor Norman Badjola. Ayan, si Ma'am Betsyo Dabar, nag-aantabay man. Diyan po sa Hong Kong. Salamat pong maray sa padagos po nindong pagtitiwala sa Samoya, lalo na po digdi sa RPN DCKI po. Salamat. And mientras tanto matugang sa iba pang mga informasyon niya to, at yan pag-urlain man niya to, ini pong mapadapit sa iba pang mga barangay opisyal na until now, day pa po nakakapa-approve kan sa indang barangay budget. Ano na ba kamo? Tinawan po kamunin pagkakataon na manirbihan sa indong kapwa, pati sa paggibonin barangay budget sa ibang mga nagastos, ibang mga pinag-giribo po nindo, day pa po nindo naliliquidate. Irakman po kan barangay treasurer ninyo po ang naglalapigot na matabangan kamo, mapa-aprobaran sa munisipyo, alagad until now, pinagbuelta tayo gwapanin mga sala, mali, na may mga kakulangan pa duman sa mga papel na dapat po nindong tawanin dalan ang
ang paggibo kan sa indong barangay budget mga tugang. Ay nako talaga. Kaya ngunyan pati, ngunyan pati mga tugang, madali na naman po ang barangay election. O aram ko kamo, nag-iisip na naman kamong kumandidato bilang barangay kapitan, barangay kagawad. Pero sa mga incumbent na mga kandidato giraray, tapos-tapusan na po nindo terakman kan mga naghahalat, may pamilya man po yan. Ang mga miyembros kan barangay health workers, barangay tanod, may pamilya man po yan. Pasalamat nga ni po kamo ta tinatabangan kamo sa pagserbi sa barangay. Pero kay puan maninda na dawa dit po ang honorarium na nare-receive ninda ay dapat man na maituman tulos. Pero ngunyan, igwanan nin tulong bulan, dahil pa po natatawan kan sa indang mga pinagpagalan mga tugang. Ano na kamo? Nalintikan na kamong mga nagpapara yabang-yabang na kamo nang maurag dyan sa saindong barangay. Mga pormaman sa napalanan sa indong ginigibo. Mga porman sa indong ginigibo. Pero dahil nga nindo naliliquidate so sa senior citizen kung ano man na ginibo nindo. Lalo na duman sa mga pinagtaong tabang. So mga komitiba by barangay, yan po ang dapat nindo nga sikasuhon. Kaya si Kapitan man, kung magibong budget, ay dyan ka mo sa regular session nindo pag-urulayan, o kaya magpapod ka nin special session pag-urulayan sa nanindoan paggibon nin paghaman kan budget mga tugang. Bako pong, o ika ngaya, Engineer Chaboy Naobra, Committee on Infrastructure, magibong budget. Ikaan magibo kan mga kung paano ang budget na para sa infrastructure pag mumutay-mutayon mo. Nako. So mga pinaggribo po nindong pinaggarastos, kung ano pa man na pinagtao sa mga kababayan, kabarangay po nindo, ay ma-liquidate na po nindo, tanganing mapakaray na po ang sa indong barangay budget. Hirakman kan mga, hirakman kani yung sa tuyang mga appointed officials, arugan BHW, barangay tanod, barangay secretary, barangay treasurer, okay lang kamong mga regular na barangay kagawad o kapitan kung abunin dong magpag sa day pa kamo sweldohan, okay lang yan siguro sa indo. Pero ining mga nagtatabang po ay naglalapigot man po yan, may pamilya man po yan, ha? Sige po, igwa kitang banwaan na susukit-sukiton daw niya to sa barkada tang municipal, ining budget officer kung say na mga barangay ang nakapa-approve na po kan sa indang mga barangay budget. Kay Rakman, ngunyan, iniisip na naman po nindo mag-kumandidato sa masunod na eleksyon. Okay lang po yan. Kung mariyan sa indong mga accomplishment po dyan na project o report, okay lang po yan. Maayong problema. Arogo nindo si Kagawad Raul Busadri, dating fireman na nag-retire na. Igos na baga kay ni, ha? Tamadyan kita. Madyan ako sa imo, Barangay Kagawad Raul Busadri, dyan po sa Banwaan kan Baos, Santa Cruz. Naman akong pinagpangaranan sa indo, nagkikirad ka mo. Naman akong pinagpangaranan, ha?
Baka at yan na naman, imbis akong masasabat dyan sa kalsada, baka at yan na naman kayan, garo may iniiwasan na dayo na kakagaton siya. Puro sa naman kaya palan porma, igwap. Ay nako. Ay, salamat na maray. Salamat na maray sa mga nag-aantabay ngunyan. Digdi po sa laog ka na sa tuyang programa. Si good day po, Sir June. Musta po from... Oh yan, sige. Sa Barangay Council, dyan po sa Barangay Santa Cruz, sa Banwaan, Canbao. Uy, magayon ang ginigibo po nindong Barangay Multipurpose Hall. Kundi ang ko lang, narireparo ko lang, medyo kulang ang espasyo kan sa indong pinagtutugdukan. Di po kan muna kahanap nin medyo mahiwas-hiwas na mahiwas-hiwas na daga para mabugtakanin ko yan nin barangay hall. Pero okay na yan, at least po nakakapatugdok po kamunin na barangay hall dyan po sa Barangay Santa Cruz sa Banwanin, Baaw, Camarines Sur. Good morning kay Kapboy Badong. Sige, magkakaurulay kita dyan. Harampangan kita. Si Pading Bobot, yan. Si Kagawad Itom. Ini si Kagawad Itom, pero mas maputis ako. At yun na apod kang itom, pero mas maputis ako. Good morning po dyan sa Barangay Santa Cruz sa Banwanin, Baaw. Si Ka Willie Papalanis, nag-aantabay man ngunyan. Good morning po. Salamat sa mga nag-aantabay ngunyan digdi sa RPN DCKI. Sige po. Okay, salamat. Okay lang po, mate, Ma'am Jean Villarreal Reginaldo. Okay po, no problem. Siyempre, good morning na lang po sa Indo. Normal ma po yan, talagang painot-inot sa nakitang tao, digdi po sa ibabaw, kan kinaban po mga tugang. Okay, sige. And sa ibang mga bareta niya to, mga tugang ngunyan, may mga may mga tao na po kan sa indang reaksyon. Dapit po duman sa ipinaluwas ni Okan SWS na survey na nagpangtulo si dating Vice President Leni Robredo na nakakanin 6%. Not man giraray si Vice President Sara Duterte Carpio, tapos si Senador Raffy Tulfo. May mga reaksyon may mga nakakaulay kaya kita lokal digdi sa tuya na ano daw nga si Vice President Leni Robredo nakabali duman sa survey kan SWS na panduan na pwede sir na kumandidato giraray sa maabot na eleksyon pang presidente. Kaya sabi kanibang reaksyon mga tugang, magusto pa daw ngayon si BP Leni na kumandidato sa pagka-presidente this coming 2028. Dawa nga ni harayo pa mga tugang, pero garo nagpupuun-puun na po. Lalo na ini pong eleksyon sa barangay, sumsunod na local election, yan na po ang kakaputan kanibang mga kandidato na iisip man po na makuha ang onra sa maabot na 2028 national and local election po mga tugang. Kaya sabi nga ni Ninda, gusto pa nga si Bepe Linit, ang unyan nga niya, digdi sa Camarines Sur, digdi sa Tuya, mayo kitang dangog sa iya kung ano na lamang sa iyang mga pwedeng itaong programa sa mga namamanuaan digdi sa Bicol region. Pati nga nga ining pag Arab-adab kan Bulkan mayon, mayong nga kitang barita kay BP Leni na igwapong pinagduduhol na tabang dyan sa mga evacuees dyan po sa probinsya kan Albay. Sabagay, totoo man po mga tugang. Taduman nga ni sa syudad kan Naga, ay lalo na kan selebrasyon
As itong kumpleanyo ni dating DILG Secretary Robredo. Nung aning pangaran ka ito? Si DILG Secretary Jess Robredo. O yun, itong mga tugang, kung dahito nagadan, baka saroyan sa mga pwedeng magkapot sa pinakahalangkaw na posisyon digdi po sa nasyon kan Pilipinas. Kundi iyo to nainot na mga tugang. Kaya digdi sa bagay na ini kadakol po kan naghihidaw digdi sa Bicol. Digdi na sana sa Camarines Sur kay Bepelen ita garo kulang nawawara po ang mga bareta dapit kay Bepelen. Baka man niya ko igwalang importanteng mga pinag-asikaso. Taso aki yaon duman sa Amerika bilang ina siyempre dadamayan niya muna ang mga aki. Lalo na ngunyan, namayo man siya sa gobyerno. Kung igwa siya nin NGO na pinagkakaputan mga tong itong angat ito bagang angat bayan ba yun? NGO ni Bepe Leni. Ayan ang garo tinatawan ngunyan atensyon ni Bepe Leni mga tugang ngunyan na mga panahon. Alat-laton ta na sa naman po kundi di taman po mabasol ang ibang mga kababayan na hanapon nagtaumanin onra sa gobyerno lalo na si Bepe Leni na naging vice presidente kan nasyon kan Pilipinas. Mabuot si Bepe Leni pag nakakaulay mo. Kan yaon duman sa naga pag nakakaulay kan media. Mabuto na si Bepe Leni. Madaling magsimbag kan mga kaputan. Alas 10:28 sa mga tugang oras, mabalta kami pagkatapos kan mga pagirumdum. Was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart
dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. May diabetes ka, asin gusto mong proteheran ang sa imong mga mata sa mga komplikasyon? Nagsasapo ka kan mga problema sa mata, arugan eye strain o pagal na mata, imbeksyon, gato, gatol, malanit o sensitibo sa ilaw? Kung iyo, pues, kaipuhan mo ang iBerry. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Bitin sa cash? Sa M. Luwilier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Luwilier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Basta kwarta padala, mag-M. Luwilier na. Lahat sigurado. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. The local government of Iriga City, Intacasi 2023, in cooperation with RPN DZKI Iriga, would like to thank the following sponsors: Toots Junk Shop, Quero, Restituto M. Melgar, Zone 4, Perpetual Health, Iriga City, Naking Spool Water Refilling Station, owned and managed by Ani and Polly Bagapuro, in front of San Isidro Elementary School, Iriga City. Joe Hardware and Auto Supply, owned and managed by Engineer Michael and Gigi Ngo, San Miguel, Iriga City. Oralios Funeral Homes, care of Joe M. Oralio, Manager, San Isidro, Iriga City. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, owned and managed by Arnel and Helen Tan, San Miguel, Iriga City. Sa Saindo po gabos, Diyos mabalo. Buot niya mong pasalamatan ang mga minasunod na sponsors sa gigibuhon na live coverage kan Pintakasi 2023. Honorable Jeffrey Bisinio, Municipal Mayor, Bao Camarines Sur. Ma'am Jovi Orias, General Service Officer, Municipality of Nabua, Camarines Sur. Mamas Cafeteria, Highway 1, San Nicolas, Iriga City, owned and managed by Mr. Erwin Nueva and Mrs. Filipina Nueva. Kay Senora Rosa, Catering, 0940, San Nicolas, Iriga City. Sa Saindo po gabos, Diyos mabal. Ang Radyo Ronda Iriga sa pakikipagtabangan kan sa muyang mga sponsors nakikisumaro sa selebrasyon kan Pintakasi 2023. Baby Narito Birthing Homes, Siramag, Balatan, Camarines Sur. St. Roch's Hardware and Construction Supply, owned and managed by Mr. and Mrs. Rosario L. Cortez, Barangay Duran, Nabua, Camarines Sur. Villanueva Tanchuling Hospital, Highway 1, San Jose, Iriga City. Care of Dr. Ray P. Tanchuling, Mr. and Mrs. Romy and Marites Matet Agnas Luares, San Roque, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Henry Botor of Botor Store, San Francisco, Iriga City. Mr. Harvey A. Peira, HP Fuel Station, Convenience Store, Grab and Go, Barangay Tagungtong, Agdangan Baaw, Camarines Sur. Municipal Councilor Gali Bayos, Belen Lying In Clinic, Baaw, Camarines Sur. Sa Saindo po gabos, Diyos mabalos. Ang Radyo Ronda, RPN, DZKI, Irigan sa pakikipagtabangan kan sa tuyang mga sponsors nakikisumaro sa selebrasyon kan Pintakasi 2023. Hillside Construction Corporation, San Miguel, Iriga City, owned and managed by Froilan S. Abonite Jr., Mrs. Dulce F. Atico, CSPC, Nabua, Camarines Sur. Arroyo Orsini Store, San Francisco, Iriga City. Yongja Enterprises, Highway 1, San Roque, Iriga City. Lux Trading, owned and managed by Engineer and Mrs. Melchor Nacario Jr., San Isidro, Iriga City. Lourdes Hospital, San Roque, Iriga City. Big's Diner, Iriga, Highway 1, Trinidad Building, San Roque, Iriga City. Moran Abaga Motorcycle Shop and Accessories, San Nicolas, Iriga City. Sa Saindo po gabos, Diyos mabalos.
Laban sa ginibuming live coverage in connection kan Pintakasi Fiesta digdi po sa Eriga City. Good morning po dyan sa HP Fuel and Gas Station. Si Kagawad Harvey Pyra. Good morning, sir. Taro ini sa mga magiging advertisers na mga tugang. Nainot lang so sponsor sa Pintakasi Fiesta. Si Municipal Councilor Gali Bayos kan Baaw Obelen Birthing Homes. Happy listening. Happy Fiesta dyan po sa Barangay Bulwang, Baaw, Camarines Sur. Si Mr. Armando Sanchez. Ay bakong Sanchez Mendez. Yan, mga sponsors niya to ini. Nagpapa-sponsors po inidigdi sa RP and DZKI. Good morning po. Salamat na marhay sa Indogabos. Diyan sa Maribeles, Bataan, nag-aantabay si Athinati Tria, si Lorna Barasina, diyan po sa Dubai. Good morning. Siguro, madaling araw diyan sa Dubai ngayon. Basta kay Mading Lorna Barasena. Happy listening. Uy, day pa lang nahalo yung mga tugang mga 7 minutes. Nagtugpa suduwang chopper po duman sa Malilipot National High School. Garo nainot sa Presidential Management Staff for the possible visit of President Ferdinand Marcos Jr. Gusto man siguro si PBBM na bisitahon ini pong Mount Mayon, lalo na po ang mga evacuees sa mga evacuation center. Si si DILG Secretary Benhur Abalos mabalik digdi sa Ligasping ngunyan aldaw o baka kaibanan si President Ferdinand Marcos Jr. Mos na kita, Engineer Cha? Aduman kita? Maparitrato. Pambira ka. Dahil ko ang dadarahon na ko yan na tabang. Hali sa ko yan, kung dahil ko nasasala Saudi Arabia. Yan. Kaya sana talagang iyan makaabot sa mga nanunungdan. Hanging na naman. Good morning po sa gabos na mga nag-aantabay ngunyan. Day pa lang nahaloy, duwang chopper po. So, nagtugpa duman sa Malilipot National High School. Medyo maiwas-iwas kaya duman mga tugang. Pwedeng makakaagduman in pirang helicopter duman sa Oval kan Malilipot National High School. Maiwas na eskwelahan po dyan. O kaya duman po, ini pating Malilipot, duman ni sa kung halidigdi atubang kaduman sa Mayon Volcano, duman ini sa may parting eastern kan na Mayon, o duman po hiling-hiling ito pong nagrarasay na mga gapo, mga tugang, duman po sa portion na ito kini yung Vulcan Mayon. Okay, sige. Medyo kaya na naman tabi engineer doble mo na naman. Doble mo na naman, Ayun na. Sige. Doble mo na. Sige mga tugang, 15 minutes sana bago mag 11 o'clock ni na pagkaaga. Digdi po sa loob ka na sa tuyang pagiribanan ngunya na Miyerkules. Sabi ko na nga ni kasubago mga tugang, madali na naman po ang eleksyon sa barangay. Ngunya na pong taon. Kaya nga ni kadakol na po nin mga opisyal kan barangay na gusto pa sigurong magkandidato, gusto pa sigurong bumalik sa pwesto. Okay yan, mayong problema kung maraymanan sa indang mga trabaho, maraymanan sa indang mga accomplishment, kung may mga reports na mga maurag na report mga tugang, ayan po ang kay puwan kan mga kababayan niya to sa barangay. Di ba? Kung ikaw kumparar mo man duman sa
minsan mayo, minsan dahil man nagigibo, pero halang ka po ang sahod ng nare-receive ko niyan. Kung dahil ko nasasalan, pinakababa sigurong sahod ko niyan sa barangay. Yan, bako yan na sweldo, bako yan na sahod, kundi honorarium. Siguro yan mga nag-aabot ng pinakababa siguro. Depende sa irang nag-aabot sa barangay na baka ang iba po nagsisweldo na nin 11,000 o 10,000 a month. Sa inka pa po kayan makuha. Pero kaipuhan sa naman na bawi-bawiun mo man sa pagtatrabaho. Tanganing butuhan ka giraray kan sa imong mga kabarangay. Nakilagan na. Salamat, Jenner, ha? Ika talaga. Taganing, butuhan ka giraray kan mga constituentes mo, mga tugang. Ha? Mayo man problema kung ika gusto pang magkandidato, talagang an iba po kaya nasa puso po nindaan na paninerbihan. Sa barangay, sa munisipyo, o sa distrito, o kaya digdi sa probinsya nin Camarines Sur. Pero, kayo po man na magpakitang gilas, magpahiling man po kan urag nindo sa paggigibo nin mga programa sa barangay. Takon kamo magpapara hinugak-hugak sa naman, puro sa naman porma an sa indong ginigibo, mayong mangyayari kayan baka puruto na kamo sa kangkungan. Importante po yan mga tugang. Kaya sana ini pong nagdadangadang na barangay eleksyon, sabi nga ni kan iba, ang trabaho sa barangay bako ng basta-basta. Kundi mayo man po kitang magiginibota sa konstitusyon niya to, bastang able to read and write, Filipino citizens, 18 above, pwede ka nang magkandidato daw ano pa man na posisyon an sa imong gustong kuanon. Kundi ini po real talk kita. Sa barangay mga tugang bako naman basta-basta sanang makandidato na kung mayo man nin abilidad, mayo man nin bastanting karaman, day na sana magparaporbarta, sayang man kan ipinagsisweldo ni Juan de la Cruz. Hali po yan sa tax ni Juan de la Cruz. Ani tinataw sa indong sweldo. Kaya ini sabi ko, maanggot man kamo sa daisa kuya, bahala po kamo basta real talk kita. Dapat sumay naadalan man. May pinag-adalan man. Taigong mga gustong magkapitan, dipisil kayang magtaram tabi Engineer Cha na baka sabihin nan miminus kita sa tao. Kundi sabi ko na nga ni real talk kita ngunyan na dapat nakatapos man lamang o kaya nakatungtong man lamang sa kolehiyo. Iba na ngunyan sa mga paperwork sa barangay, iba na po ngunyan mga tugang kadakol na pong reports ang pinaghahagad lalo na po kan Department of Interior and Local Government. O kaya ngunyan ang nangyayari na hihiling na po sa mga kapitan, opisyal kan barangay ngunyan kung ano so abilidad po ninda, naabot sa naman duman sa abilidad. Igwa nang day pa na po na-aprobaran na barangay budget. Dahil nakakagibo kan mga hinahagad kan munisipyo kan municipal budget na mapakaray ang budget ninda sa barangay. Dahil nakagigibot yan nga ni sabi ko na kulang ang karaman, bakong bastante. Samantalang dawa nga ni sigan pa seminar kan local government unit, maduman kamo sa Subic, maduman kamo sa Legazpi, maduman kamo sa Masbate, mapa-seminar about sa accountability sa barangay kung paano ang paggibo kan mga araw kining programa. Baka man nag-atinder kamo, abot sa naman sa pag-atinder. Dahil man sinasaulo so mga nanudan po nindo, sayang kan ginastos po nindo. Yan po
real talk po kita ngunyan na mga panahon. Dahil kita namiminos sa mga gustong magkandidato na mayo pong inadalan. Kundi, dipisil na po ngunyan. Tabaka maisakripisyo po nindo an sa indo man sa ng mga constituentes mga tugang. Importante po ang pagtatrabaho sa barangay. Tabako na pong arog kaidto. Kaidto tapik-tapik sana. Pwede ka nang maging kagawad sa barangay. Pero ngunyan, bako na po mga tugang. Pinapaagi na po sa pagboto. Kundi, inipan sarong problema sa barangay. Kadaklan kan mga nagkakandidato, sumaga na, dakol puso, sindensya. Mga kapinsanan. Dakol po sa kapinsanan ninda. Kaya nang gagana, dawa medyo maluya-luya. Siyempre, susuportaran yan. Sa diring tao ta ngayon engineer siya, sa diring tao ta yan. Dahil ka na magpara. Butuhan ta yan. Sayang man, pamilyaan, kung sa supangaran kan pamilyaan dadarahon. Araw kayan mga tugang. Mayo na po patingon yan na pwedeng gumana na dawa ika retired. Dawa ika kapabling marhay. Day nang gaganat mayo nin pantustos, mayo po nin kwartang gagastoson pagabot sa eleksyon. Di ba? Real talk po kita. Dahil po kami, nanmiminos naman sa mga gustong kumandidato, na dahil man nakatapos, high school graduate, tasabi kaya ngaya, bastang able to read and write, 18 years old above, Filipino citizens, 6 months residency, pwede ka nang magkandidato. Dapat can understand. Bakong can't understand. Ayan. Dahil man naintindihan, igwa ng mga papilis dyan. Ay mga English kaya pati ang mga nasa papilis yan. Pag nasa sesyon, dapat aram po nindo yan. Kaya sana po maging mapili po kita sa mga magiging official kan barangay. Uy, nagantabay si dating Colonel Martin Batacan. Sir, salamat. Diyan po sa Banuan, si Municipal Councilor Martin Batacan. Incumbent yan. Maora gini, bistado ko inita. Musikero man ini. Marayining mag-saxophone. Kaibanan niya tinis sa universidad kayo ito. Sabi, good morning Tabi, very timely po ang pag-discuss mo kan qualification kan mga makandidato siguro. Makandidato sa barangay. At least, may dikit na adal. Uy, salamat po. Salamat po. Sa masunod, ipapadagos niya to yan, Tabi, Municipal Kagawad Martin Batacan. Sir, Cornel, good morning. Salamat, nagantabay ka. Salamat. Oy, na kuyan tadig dita, i-sign off ko na ko, so Facebook ko, kapag para basahon mo. Joke lang. Sa programa kaya mga tugang minsan, pangirit man lamang. Okay, sige. Luhay-luhay na po ako mga tugang na mapaaram. Salamat po kay Sir Cornel, Municipal Councilor Batacan, dyan po sa Banuan kan Bato, Sir. Makakapasyar ako sa imo, Sir, dyan. Magka-urulay lamang kita kan mga update, development, dyan po sa munisipyo kan Banuan kan Bato, Tabi, Sir. Hanapon ta ka dyan. Si Rolando Palencia Babol, bukong sa diring tawo pinsan sana, tadiriman binakalyan, ay pambihira ka talaga, ha? Eka, makapitan man ka dyan sa sa San Vicente Pili. Pagurulayan tayan. Sige, salamat po sa gabos, ha? Bato-bato sa langit, ang tamaan, day pumadagit sa kuya, ha? Real talk lang po kita mga tugang. Okay man, dawa mo yung pinag-adalan. Basta sige sanaan review mo, sige sanaan basa mo nin libro about sa trabaho sa barangay, sa munisipyo, about sa konstitusyon. Sige lang ang basa mo, dawa mo yung pinag-adalan, daw mo pa sumay pinag-adalan. Yan ang sa kuyang pagtubod. Ano po? Baka tugang sa pangaran ni Engineer Chaboy na obra, sige ang dot-dot ka ng computer, minigdi. Okay na. Salamat na marahin tabi, Engineer.
Siyaan na sa kuyang kapartner ko niyan. Si Tony Saison sa information, si Ma'am Kylie Gasyon sa moyang AFA, sa moyang admin. Sa pangaran mga dagang ni Bert Cabrillas, Engineer Abby Lindon Toralio duman sa transmitter side. Ako po ang sa indong amigo sa radyo, ini po si JB, the good one. June Verde Flor po, nagpapaaram digdi sa programang Bicol Connection, pang Miyerkules na edisyon. Thank you very much. God bless. Bye-bye.